Гьуьрметлу районэгьлияр, къе 15 лагьай майдиз, ислен юкъуз, управление образованиядин пландин бинедаллаз са кьадар умуми образованиядин месэлайриз хас тир элкъвей стол кьиле фида. И мярекатдин иштиракчияр райондин хъсан муаллимар, управлениедин образованиядин регьбер кьиле аваз кьиле фида. Лугьун лазим къвезва, юлдашар, алай 2023 лагьай йис Россиядин Президентдин къарардалди насигьатчидин ва муаллимдин йис яз малумарнава. Ва и са вахтунда чна рикӀел хкун лазим я, алатай 2022 лагьай йис Дагъустандин кьил Сергей Алимович Меликован къарардалди образованиедиз талукьарнавай йис яз малумарнава. Ихьтин рекъемар чи тарихда дуьшуьшдинбур туш. Им лагьай чӀал я, чаз гьукуматди образованиедиз, акьалтзавай несилдиз, аямдиз кьетӀен фикир гузва ва чна чи кӀвалах намуслудаказ кьиле акъудун патал чаз хъсан ачух мумкинвилер ганва. Чи мярекат, элкъвей стол чна къе талукьарнава насигьатчидин ва муаллимдин йисаз. Чаз виридаз ашкара я, алай 2022 лагьай, 23 лагьай кӀелунин йис атана акьалтӀарзава. Са шакни алачиз, чи СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай район гьам хъсан муаллимрал, гьам хъсан нетижаяр аваз мектебар акьалтзавай аялрал тафаватлу жезва. И месэлайрай ва гьакӀни умуми образованиедиз хас месэлаяр ачухун патал чна гаф гузва чи управление образованиедин регьбер Шихбабаев Гусейн Рабидиновичаз. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр. Дугъриданни, винидихъ лагьайвал, 2022 лагьай йис чи Дагъустан Республикадин главади малумарнавай образованиедин йис, и 2023 лагьай йис чи Владимир Владимирович Путинан указдалди малумарнавай Год педагога-наставника, гьа и йисан фейи йисузни цӀи чна хейлин мярекатар планда авайвал тухванва. За чиз, чи кьилин везифа я и кӀвалахрин тухун, чи аялрин образованиедин ери-бине артухарун, качество образования. Гьа и патахъай чна чи педагогрихъ галаз вуч кӀвалах тухвана, заз куьрелди акъвазиз кӀанзава. Чна чи школайра, мектебра тухузвай, йисарани план бинедаллаз тухвай всероссийский олимпиадаяр, конкурсар, жуьреба-жуьре акъажунар квачиз, чна Иман фондунин куьмекдалди вад межрайонный олимпиада тухвана. Ругуд-ирид райондин, чи Кьиблепатан Дагъустандин райондин иштиракчиярни галаз. Има физикада чна фейи йисуз сад тухвана, Завур Алисултанова тӀварцӀиз, доктор физико-математических наук. И 21 лагьай майдиз кьвед лагьай олимпиада тухуда чна Цмурдал. Чна тухвана урус чӀалай межрайонный олимпиадаяр. Чна тухвана математикадай кьве межрайонный олимпиада, Вини СтӀал школада Шаг в науку олимпиада ва и кӀвалахра ина нетижаярни авазва. Сад лагьайди, ина авазва материальное стимулирование аялриз, ихьтин муаллимриз, чи Умуд фондуни, Иман фондуни ихьтин пишкешарни гузва, ида стимулни жезва аялриз. Кьвед лагьайди, са шумуд аялрин арада, районра атай аялри чпин нетижаярни чиз жезва. Ида гьабуруз дополнительно чпин къуватни гузва. Хъсан результатар хьайибурни, результатар са кӀус слабый хьайи аяларни олимпиададилай кьулухъни акъвазиз чпин нетижайриз килигзава. Куьрелди санлай къачурла, и тухузвай мярекатар вири, сад лагьайди, конечно, и чи муаллимдин статусни хкаж хьана кӀанда. Чи район дугъриданни ина винидихъ лагьайвал, хъсан тежриба авай, хъсан чпи кӀвалахда нетижаяр къалурнавай муаллимрин район я. Амма чи результат, квезни чизва, результат, чи нетижа муаллимрин кӀвалахи гузвайди чи аялри. Аялри хъсан агалкьунар хьайила, муаллимри тарсри аялри чпин гьи хиле, хуьруьн майишатдилай башламишна, наукада, космосдилай гатӀунна, вири хилера чпин результатар хьайила, гьам муаллимдин кьилив винизвални я, диде-бубадинни. Гьа цӀинни чна яргъалди за фида, за чи коллективди, педагогический чи райондин нетижаяр писбур хьанвай туш. Инал куь залай кьулухъ рахадай суьгьбетчиярни акъвазда заз чиз, муаллимри къачунвай грантрикай, чаз чиз вад муаллимдиз грантар хьанва. Чаз республиканский конкурсда самый классный классный Шихрагимова Флорида йис загъалмишда Курхуьруьн сад лагьай школада, кьвед лагьай чка хьана республикада, лучший воспитатель года Кьасумхуьруьн сад лагьай аялрин бахчадин воспитательдиз номинацияда чка хьанва. Ва гьакӀ хейлин масабур. Ну, адалайни шадардай кӀвалах ам я хьи, чаз республиканский этапда Всероссийской олимпиады школьников муьжуьд предметда авазва победителар, призёрар. Шихрагимова Амина английский чӀалай Курхуьруьн сад лагьай, ада сад лагьай чка ава, победитель республиканского этапа. Им фейи йисуз призёр тир. Значит, аялди зегьмет чӀугунва, има случайно хьанвай кӀвалах туш. Победитель ава чаз экологиядай Кварчагъский школада. Яни Герейхановский первый школада английский языкдай призёр ава. Эминхуьряй урус чӀалай, Цумурский школада химиядай ава чаз призёр Жапов Лерман. Новопоселковый школа гила анал чи гьуьрметлу муаллимдин лугьуда Тагиров Шамиль, им 43 йисуз са республиканский, северокавказский, всероссийский ихьтин олимпиадаяр авай туш, вичин чка, нетижа авачиз. Ахпа Якубова Лейла географиядай авазва чаз призёр. Идалайни гъейри пуд победитель ава чаз республиканский этап олимпиады по предметам национально-регионального компонента. Са аял ава Ортастальский школада, это межрегиональная олимпиада ведомственных, ФСБ-ди, Россияди, ихьтин обществознаниеда. И абур перечислять ийиз хьайитӀа, чаз яргъалди акъвазда. Ну, лугьун сад я, нетижаяр чна кьада. А нетижаяр генани гегьеншдиз акъвазда. Исятда заз лугьуз кӀанзавайди я, и за лагьай нетижаярни, за лагьай и конкурсрикай, абурукай зун рахазвач, ибур вири чи муаллимрин зегьмет я. ГьакӀ хьайила и са шакни алач, гьа ихьтин кӀвалахрал, ихьтин аялрихъ хъсан нетижаярни хьайила, муаллимризни ихьтин гьукуматдин патай чпи лайихлу тӀварарни гайи муаллимарни инал алазва, грантар, заз чиз са шакни алач, мадни гуда. И абурун хьайила, и кӀвалах санал чна авурла, ида чи муаллимдин статус лугьуда, педагогдин хкажда. Гьа идални за гьукуматдин чпи патайни ихьтин фикирни гузва, гьаниз килигна за чи муаллимриз генани чӀехи агалкьунар хьана кӀанзава, за чпихъ чандин сагъвал хьана кӀанда, ихьтин одарённый, творческий аялар чаз гзаф хьун зи мурад я. Юлдашар, чна виник къейд авурвал, къенин чи элкъвей столдин мярекатдин иштиракчияр районда тафаватлу хьанвай, хъсан, гьам насигьатдин рекьяй, гьам муаллимвилин алемда чпин гел тунвай муаллимар я. Ихтияр це заз гьабур квез лап мукьувди ашкара ийиз. Бабаханова Муминат Абасовна, чирвилер ахтармишдай методический информационный центрдин директор. Ганиев Тельман Гусейнович, ЦӀийи хуьруьн юкьван мектебдин урус чӀаланни ва эдебиятдин муаллим. Межидова Гуьзел Алиевна, Курхуьруьн юкьван сад лагьай нумрадин мектебдин дидед чӀаланни ва эдебиятдин муаллим. Егибекова Марина Махмудовна, ЦӀийи хуьруьн юкьван мектебдин математикадин муаллим. Усманова Каминат Магомедовна, чирвилер ахтармишдай методический кабинетдин директордин заместитель. Нубатдин гаф гузва чна методический информационный центрдин директор Бабаханова Муминат Абасовнадиз. Гьуьрметлу коллегаяр, чи муаллимар ва чи ватанэгьлияр, чаз чизва 23 лагьай йис, илми йис я, муаллимдин ва насигьатчидин йис яз малумарнавайди. Ва чи школайра гзаф кӀвалах тухузва чна и йисаз талукьарна, ва гьакӀни фикир гузва чна кӀвалах наставникдин кӀвалахдиз. Гьа и кӀвалах фикирда кьуна чи школайра сифтени-сифте муниципальный чи образованиеди, чи районди муниципальный координатор тестикьарнава и наставничестводин кӀвалахдикай. И наставник координатор наставничества чна талукьарнава чи методцентрадин са методист Гусейнова Муминат Закариевна. Гьада региональный методический центрадин кӀвалахдин бинедаллаз тестикьарнава, арадал гъанва, утвердить авунва чи методцентради, службади чи муниципальная программа по наставничеству. Ва гьа и программадин бинедаллаз кӀвалах тухузва. Ва вири чи образовательный организацийра авунва чпи соответствующий, утвердить авунва этот, наставнические параяр, ва, соответственно, целевой модель наставничества, программа, дорожная карта, гьа и наставничестводин кӀвалах кьилиз акъуддайвал. Ва гьакӀни гьар са неделяди, гьар са вацра тухвай кӀвалах, гьихьтин кӀвалах тухузватӀа наставникри ва гьабуру жегьил муаллимри, гьа наставникрихъ галаз гьа кӀвалах региональный методический центради тестикьарнавай дневник наставника лугьуз, гьа гьана онлайн формада къалурзава. Ва результатар чи мониторинг тухвана республикади тестикьарайла, чи результатар, ну, хъсан районрин жергеда ава. ГьакӀни и наставничестводин кӀвалахдиз фикир гун патал чна тухванва пландин бинедаллаз республиканский региональный методический центрадин бюроди вот методический семинар, межмуниципальный методический семинар, чи Южный методический округ лугьузва тӀвар эцигна, тӀвар алайди «Вектор развития», акатзава 12 муниципалитет, и кьве шегьерни галаз, город Дербент и Дагестанские Огни, и Южный Дагестандин районар, муниципалитетар. Вот тухванва гьа и районрин арада представитель, гьар са райондин представитель иштиракна, руководитель межмуниципальных методических служб, гьакӀни атанвай наставникар и районра ва жегьил муаллимар, пуд йисан стаж авай. И тухвана чна Кьулан СтӀалрин школадин бинедаллаз и кӀвалах абуру школада. И фикир гузва гьар са касди вичи гьихьтин кӀвалах тухузватӀа, в частности, гьабур чи кӀвалахдихъ галаз танишарна, гьикӀ эцигнаватӀа наставнический кӀвалах, гьихьтин кӀвалах тухузватӀа чи методцентради. Ва жегьил муаллимрин и алакьунар хкажун патал гьана чна мастер-классар гана, учителя-наставники, опытные учителя чи райондин ва мугьманар атанвайбур рази яз хъфена. ГьакӀни чи райондин методический службади вот гзаф конкурсар методический вот тухузва именно гьа и йисан мярекатар фикирда аваз. Тельман Гусейнович, чаз малум тирвал, 2023 лагьай йисуз куьн Дагъустандин кьил Сергей Алимович Меликован Дагъустандин хъсан лайихлу насигьатчи лагьай тӀварцӀиз лайихлу хьана. Гьадалай алава куьн Россиядин умуми образованидин лайихлу къуллугъчини я. 63 йисуз датӀана кӀвалахай куь зегьметди аялар хъсан рекьел акъудиз, илим чириз, гьелбетда, ихьтин тӀварар гзаф жеда. За квевай тӀалабда куь уьмуьрдин рекьикай, куьне акьалтзавай аялдиз, несилриз ва гьакӀни цӀийиз кӀвалах башламишзавай цӀийи муаллимвилин рехъ давамарзавай пешекарриз гьихьтин насигьатдин меслятар къалурдатӀа са кьве келимайрал. Квез салам алейкум, гьуьрметлу район эгьлияр. Къенин элкъвей стол, им гьакӀа хьанвай стол туш, республикадин главади Дагъустандин йис, фейи алатай 22 лагьай йис муаллимвилинди объявить авуна, Россиядин президентди 23 лагьай йис насигьатчидин ва педагогдин йис яз объявить авурла, арадал атанвай меслят я. Зи уьмуьрни школадихъ галаз связанный я, 63 йисуз гьа школадин звонок зи япара авайди я. Школадин кӀвалелайни гзаф яшамиш хьанвай чка хьиз жезва заз. шадвилелди фена, шадвилелди экъечӀиз кӀан жезвайди я гьа идарадиз фидайла. Зи уьмуьрни кьван цӀалцӀамди хьаначтӀани, но исятда зун гзаф разизвайди я зи къимет, зи коллективри, за кӀвалах авур муаллимри, райондин руководстводи, республикадин руководстводи заз гьа лайихлувилин тӀварар гана. 2002 лагьай йисуз заз заслуженный учитель Республики Дагестан лугьудай тӀвар гана. 2022 лагьай йисуз заз гана звание заслуженный наставник лугьудай. Виридалайни четин месэла я тербия гуни и тарс гуни. Гьабур кьабулун четин месэла я. Гьуьрметлубур, эгер за гузвай тарс кьабулдай аялар дуьз рекьел алайбур тахьана хьайитӀа, зи зегьметдин результат хъсан жедай туш. Заз гьамишанди хъсан аялар хьанвайди я, чи аялар вири хъсанбур язва, зегьметдал рикӀ алайбур я. Эгер заз буба дяведа кьена, халури хвена, ихьтин званияр къачудай возможностар хьанатӀа, исятда авай чи аялриз гьахьтин званияр са шумуд къачудай возможностар гьукуматдини ганва, чпин диде-бубайрини гузва. Насигьатчивал гила арадал атанвай туш. Первый съезд учителей Дагестанадал Булач Гаджиев лугьудай педагогди ихтилатар авуна, гьадаз гаф гайила, ада лагьана: до нашей эры, а флан учёныйди ихьтин гаф лагьана воспитательный кӀвалахдин патахъай. Ахпа башламишна ада до революции хьайи чи педагогрикай, Ушинскийдиз, Макаренкодиз, гьабуру лагьай гафарни лагьана. Эхирдай лагьана, чи вири партийный съездрини, коммунистический партиядин девир тир, вири съездрал, виринрал гьа насигьатчивилин вопрос алазвай. Исятда диндин вопросдани лап хъсан месэлаяр жезва. Диндин вопросдани гьа насигьатчивал гьам артух яз жезва, куьмек жезва школайриз, общеобразовательный школайриз, кӀелзавай колледжриз, кӀелзавай университетриз, виринра гьа диндин вопросдини еке тир куьмек гузва насигьатчивилин рекьяй. Вучда, девирар дегиш жезвайди я, девирар къвез хъфидайди я. Идалай кьулухъди гьикӀ жедатӀа, за гьакӀ представить ийизва. Эгер Белинскийди 150 йис идалай вилик лагьанатӀа: я завидую внукам и правнукам нашим, которым придётся жить через 100 лет, исятда авай несилдиз лап хъсан гьахьтин возможностар хьанва, гьахьтин хъсан мублагь девир хьанва, кӀелдайдаз кӀелдай, кӀвалахдайдаз кӀвалахдай, зегьмет чӀугвадайдаз гьихьтин кӀандатӀани возможность ганва, зегьмет чӀугуна, къазанмишна, вичиз кӀвал-югъ ийидай, вичиз дарамат ийидай, вичиз фу ийидай рехъ къалурнава, ганва. Зи умуд я, чи жегьилри за ийизвай ихтилатрикай менфят къачуда. Агъа Макьарин школада са хъсан муаллим ава, кӀвалах ийизмани амачни заз чидач, ам зи дуст итим тир, гьадан са четверостишиедал заз ихтилатни куьтягьиз кӀанзава. Салманов, Мирземет Салманов лугьудай касдин. Вуч дана цуьк, вун цуьк хьана, емиш тагайтӀа, масадавай ви атир дадмиш тахьайтӀа. Им вуч лагьай чӀал я? Гьар са педагогдиз, гьар са муаллимдиз, гьар са инсандиз вичин авунвай зегьметдиз емиш хьана кӀанда. Гьам масадавай дадмишиз хьана кӀанда. Гьам масадаз бегьерлу хьана кӀанда, масадаз хийир гана кӀанда. Зи насигьатчияр гьахьтин хъсан инсанар хьайиди я. заз тарс гайи, зи директор хьайи, ахпа зи коллега хьайи, рагьметлу Рамазан Абдуллаевич Абдуллаев, заз тарс гайи, генерал хьайи Шайдаев Гаджи Гаджиевич. Гьабурун примердалди за муаллимвал хкягъайди я. И муаллимвиле 63 йисуз кӀвалах авуна, эгер заз Аллагьди мад яргъал тир уьмуьр гайитӀани, гьикьван заз аматӀа, заз авай чирвилер, зи уьмуьр гьа аялриз багъишда, вучиз лагьана хьайитӀа, аялар, жегьилар чи гележег я. Гьа гележегдихъ за далу акалзвайди я. Чухсагъул, Тельман Гусейнович, дугъриданни куьн куь тӀварцӀиз лайихлу муаллим я. И гафариз къуват яз заз квез хъсан мисални гъиз кӀанзава. Асланди вичелай кьулухъ вичин хам тада лугьуда, гьадан хамуниз гьуьрметда лугьуда. Инсанди вичелай кьулухъ тӀвар тада лугьуда, гьадан тӀварцӀиз лайихлу гьуьрметда лугьуда. Квез мадни агалкьунар хьурай, еке тӀварарин сагьиб хьурай куьн. Межидова Гуьзел Алиевна, Курхуьруьн юкьван сад лагьай нумрадин мектебдин дидед чӀаланни ва эдебиятдин муаллим, пуд сеферда президентрин грантрин сагьиб, са шумудни са гьам муаллимриз куьмек яз, гьам аялар патал акъуднавай макъалайрин автор я ва гьакӀни министррин, президентрин, райондин кьилин, начальник управления образованиядин грамотайриз лайихлу муаллим я. Гуьзел Алиевна, урусрин писатель Лев Ошаниназ гзаф хъсан гафар ава, ада кхьенва: муаллим кӀан хьун патал, адахъ ягъун патал, ам гьамиша фикирда хьун патал, инсандиз гьикьван кӀанивал кӀанда ва ам шем хьиз куькӀуьрна, ам гьикӀ цӀрана кӀанда аялар патал. И ихтилат квез бахшзава за ва и ихтилатдин бинедаллаз за квевай тӀалабзава куь уьмуьрдин рекьикай, куьне къазанмишнавай куь аферин тӀварарикай са кьве келима рахун. Куьне лагьанвай ихтилатар заз маса гафаралди давамариз кӀанзава, Камилат Магомедовна. Чи бубайрин са мисалда лугьуда: четиндиз жезвай кӀвалах ам хъсанди я. Садрани кар регьятдахъ къекъвемир лугьуда. Мадни лугьуда хьи, эгер ваз ви пеше, ваз ви хкянавай рехъ уьмуьрдин лап рикӀивай кӀан ятӀа, гьа чӀавуз вавай гьанай нетижаяр къачуз жеда. ИкӀ лугьуда. Зун гьа гафарал гзаф рази я. Зун муаллим хьунни, гьелбетда, дуьшуьшдин кар туш. Адал зун гегьеншдиз акъваздач. За 15 йисуз Курхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школада пионервожатыйвал кӀвалахнавайди я. Чи пионеррин дружина Валентин Терешковадин тӀварунихъ галай тир, гьамиша гьадаз правофланговый лугьудай тир. И нетижайрикайни зун акъвазда, зун экъечӀна зи хайи дидед чӀал чирунал. Гьа школада, гьа зи хайи хуьре жувавай жедай аялриз чирвал гуз, тербия гуз. 45 йис хьанва за и школада кӀвалахиз, гьа са чкадал. Дидед чӀал, дугъриданни заз дидед чӀал хьиз кӀан я. Вучиз лагьана хьайитӀа, заз тербия неинки са жуван дидеди, жуван дидедин диде ва гьадан дидеди ганвайди я. 107 йис хьана зи чӀехи лу диде, вичин кьве бала дяведа пуч хьана хтун тавурла, рекьел вил алаз амукьай тир, 107 йисалай кечмиш хьана, за кӀелдай вахтунда гьа чӀавалди яшамиш хьана. Гила заз лугьуз кӀанзава хьи, за гьа кӀвалахдиз кӀан вегьей къалай къенин къалди зи рикӀе за са метлеб турди. Са метлеб, гьи метлеб тир гьам? Жуван патахъайни кӀвалах ийин, гьа жуван кӀваляй фенвай эркекрин паталайни кӀвалах ийин. ГьакӀ хьайи вахтунда зун са сефердани галат тавур туш, за ваъ лугьуз за чир хьайи туш. Завай жедайвал за и куьне лагьайвал ихьтин заз ганвай наградайрин тӀвар кьун патал, гьа наградаяр патал ваъ. За гьа хъисагъ зегьмет патал, халкьдин аялдиз чирвал, тербия гун патал, гьабурун патай заз баркалла къачун патал зегьмет чӀугур кас я. Азиз юлдашар, ихтилатар санбариз жеда, гьелбетда, за ийидач, зи кӀвалахдикай сайтра аваз, зи кӀвалахдикай гзаф ихьтин авазва вири чкайра. Заз ахьтин гафар лугьуз кӀанидай туш, зи вилик эцигнавай мурад-метлеб, гьа зи мурад-метлебдал зун гьамиша чубарук хьиз алчуз жезвайди я, зун сефердани аялрикай куьлягь туш, зи диде-бубайрикай куьлягь туш, зи кӀвалахдикайни куьлягь туш. Вучиз лагьайтӀа, за эцигнавай мурад-метлеб, инал исятда заз ван атайвал зи юлдашривай къвалал ацукьнавай, эхиримжи нефесдалди зун вафалу хьана кӀанда зи мурад-метлебдиз, за гьам кьилиз акъудна кӀанда, жуван патахъайни, амайбурун патахъайни. Сагъвал хьуй квез виридаз, агалкьунар хьуй виридаз, гила завай акъатзавай несилдиз, ахъайзавай аялриз лугьуз жедай са кьве гафни ава. Азиз балаяр, кӀуьд лагьай классдин, 11 лагьай классдин балаяр, гьакӀни школа куьтягьзавай аялар, акьалтӀарзавай. Квехъ чандин сагъвал хьуй сифте нубатда. Ахпа куьне чӀехибурун гафуниз килиг, диде-бубадин гафуниз килиг. Акьалтзавай несил чи бубайрин адетраллаз, гьабурун тунвай весираллаз чӀехи жедайвал, гьабур са сефердани рикӀелай ракъурмир. Мадни заз лугьуз кӀанзава хьи, фейи чкада квевай баркалла къачуз хьуй, квез авай чирвилер квевай мягькемдиз инал аламаз камар вегьена, гьана квевай гьабур ишлемишиз чир хьуй, квевай гьардакай сад са уьмуьрдин мягькем чка кьуна, са хъсан пешекар хьана, чна вирида дамахдайвал, вучиз лагьайтӀа, азизбур, чи акьалтзавай несил чи къвезмай гележег я. Къуй квехъ агалкьунар хьурай. Чухсагъул, Гуьзел Алиевна, квехъ мадни еке агалкьунар хьурай. Чи нубатдин иштиракчи къенин мярекатдин Егибекова Марина Махмудовна, ЦӀийи хуьруьн юкьван мектебдин математикадин муаллим. 2021 лагьай йисуз Дагъустандин кьилин грантдин сагьиб хьана. 2023 лагьай йисуз адаз Дагъустандин лайихлу муаллим лагьай тӀвар ганва. Марина Махмудовна, чаз ашкара тирвал, куьне тарс гузвай аялрик хъсан алакьунар ава, одарённый лагьай чӀални жезва, аялар ава. Гьам районда, республикада ва гьакӀни вири Россияда чеб машгьурнава. Инал квез заз хъсан ихтилатарни бахш ийиз кӀанзава. Муаллим а чӀавуз хъсанди яз хиве кьаз жеда, эгер адавай вичи тарс гузвай аял вичелай виниз акъудиз хьайитӀа. Дугъриданни, куьн гьа гьихьтин макьсаддив акакьнава. Буюр, квез ихтияр я, куь уьмуьрдин муаллимвилин рекьикай келимаяр лугьуда. Заз, конечно, квез виридаз райондиз чизвайди я, районда авайбуруз, Тагиров Шамилакай лугьуз кӀанзава са кьве гаф. Шамила за вад лагьай классдилай башламишна тарс гана. Ам гзаф алакьунар авай, математикадай гзаф ихьтин чирвилер авай аялрикай сад я. Ада школадин программадик квачир задачаяр са четинвални авачиз гьалда. Ну, за ирид йис я Шамилаз тарс гур, Тагиров Шамилаз. Гьада гьихьтин олимпиадайра иштиракнатӀа, гьадак гьихьтин нетижаяр хьанатӀа, гьабурукай куьрелди са кьве гаф лугьуз кӀанзава заз. Ну, сифте вад лагьай классда атайла, чаз ихьтин олимпиада авайди имени Чебышева, имени Эйлера лугьузвай олимпиада. Значит, гьа олимпиадада башламишна иштиракиз ийида. Значит, гьа пуд йисуз иштиракнада гьа олимпиадада. Гьар сеферда инал за исятда лугьуда, гьада иштиракна олимпиадайра. Са олимпиададайни ам грамота гвачиз хтанвай аял туш. Вири олимпиадайра. Сифтедилай ада гьа олимпиадайрилай башламишна иштиракна, и, конечно, чкаярни кьуна. Ахпа чаз республикада физвайди я олимпиада имени Пифагора лугьузвай. Ну, заз тикрариз кӀанзава, гьа олимпиадайрин результатар гьабур хтайла, чуьгуь килигзавайди я, зун заинтересованный я, гьада гьи чка кьуна, вуч я, гьикӀ я. Районда авай, районра и близлежащий районда авай аялар гьа олимпиадайра садни авай туш. Аваз, может, участвовать ийиз абуру, но чкаяр авай туш абуруз, кьазвай туш ман. Ибур вири язва лицейра, гимназияра кӀелзавай аялар участвоватьзавайди. И «Шаг в будущее» лугьузвай лап четин олимпиада я, турнир городов. Гьа олимпиадада. Гьанра гьада дипломар къазанмишна хтана. Ам кьве йисуз, 2018 лагьай йисузни, 2021 лагьай йисуз, кьве сеферда ам образовательный центрдиз фена, Сирусдиз. «Талант и успех». Гьана ама, значит, кьве вацра гьада кӀелна, хъсан табелар авай, вири круглый вадар аваз табеларни гваз хтайди я ва грамотаярни гваз хтайди. Гьада чӀехи ихьтин гъалибвал яз за гьисабзава, 21 лагьай йисуз гьам фена, участвоватьна гьада шестая Кавказская математическая олимпиада, город Майкоп, Республика Адыгея. Гьана гьада пуд лагьай дережадин диплом къазанмишна хтана. Ва гьакӀни гьар йисуз, например, чи «Шаг в науку» физвай олимпиада Юхаристалдал с пятого класса башламишна, 11 классда призовой чкаяр кьунвайди я ада. ГьакӀни, например, шаз инал лагьайвал, шаз вилик квай йисуз и олимпиада, межрайонная олимпиада, Иман фондуни иштиракнавай олимпиада по математике. Шаз, дуьз лагьайтӀа, адаз победитель хьана, 10-дакай призёр хьана. ГьакӀни гьам язва гьар йисуз муниципальный этапдин Всероссийская олимпиада школьников первое место кьуна, и региональный этапда гьар йисуз участвоватьна, чкаяр кьазвайди. 21 лагьай йисуз ам хьана победитель муниципальный этапдин республиканского конкурса «Ученик года». Значит, 297 баллов набиратьна гьада. Значит, заз куьрелди акъвазиз кӀанзава, цӀинин йисуз гьада гьихьтин агалкьунар хьанатӀа. Значит, цӀи ада 11 класс куьтягьзава, куьтягьна уже чи школа ахъайна. Ахпа гьихьтин олимпиадайра гьада участвоватьнатӀа ва гьихьтин чкаяр хьанатӀа лугьуз кӀанзава заз. Значит, и гъилевай учебный годдиз, 2022-23 учебный годдиз, значит, ам язва победитель муниципального этапа Всероссийской олимпиады школьников по математике, призёр регионального этапа Всероссийской школьников олимпиады по математике, победитель 10-й открытой республиканской математической олимпиады «Пифагор», призёр межрайонной олимпиады по математике и победитель именной олимпиады «Шаг в науку». Значит, Шамила гила 11 лагьай класс куьтягьнава. Значит, гьадан вилик исятда хъсан гахкуз кӀанзава адаз единый государственный экзамен. Значит, квазва ам золотой медалдик. Исятда ам гзаф заниматься жез математикада, ну, набирать ийиз кӀанзава 100 баллов. Чи школадини ихьтин пробный абур хьана, ЕГЭ-яр по математикада. Гьанал са тӀимил кьван сад-кьве балл бес жезвач адаз, 96, 97 баллов акӀ набираться. Ну, вахт амазма, заниматься жезва. В дальнейшем вичин учёба адаз продолжать ийиз кӀанзава Россияда. Гьаниз поступать жез кӀанзава адаз, там МГУ, там технический факультет Баумана, гьаниз поступать жез кӀанзава. Заз вуч лугьуз кӀанзава, и аялдихъ гзаф агалкьунар хьанвайди я, зани инал лагьайвал, школада 35 лагьай йис я кӀвалахиз. Чаз гьар жуьре аялар хьана, хъсан аялар хьана, хъсан кӀелдай аялар. Ахпа, ну, ихьтин одарённый аялдиз лагьайтӀа, зи практикада первый раз заз попадать хьанва. Ахпа генани вичихъ заз, Шамилахъ вичин рикӀе авай мурадрихъ агакьна кӀанзава. За чаз коллегариз гзаф ихьтин аялар хьурай, одарённый аялар. Чи школа, чи район, чи гьукумат вине кьадайвал. Юлдашар, грантар къачузвай муаллимри сад муькуьдалай тафаватлу жезва. Авазва грант муаллимриз гузвай чпин алакьунра, аялрин агалкьунра, пишкеш яз гузва ма, гьам премия яз. Авазва грантар къачузвай проектра, инновацийра ва технологийра. Гьуьрметлу муаллимар, и грантдин гьахъ-гьисабдай заз квез са меслят къалуриз кӀанзава. Эгер чи муаллимри иштирак ийизвайди я Дагъустандин кьил Сергей Меликова пишкеш гузвай грантда, икьван гагьдалди гьам декабрдин вацра акакьарзавай тир вири материалар, гила дегишвилер хьанва. 1 лагьай августдалди кьабулзава вири материалар. Эгер иштиракиз кӀандай муаллимар аватӀа, вахтунда куь къайгъу авуна, грантда иштирак хъувун тӀалаб. 2022 лагьай йисуз зун чи Дагъустандин кьил Сергей Меликова грантрин конкурсдин гъалибчи хьана проектрин, инновацийрин ва технологийрин рекьяй. И конкурсдин, грантдин макьсад вуч тир? Проект кхьена, Меликован тӀварцӀихъ за ракъурна, абуру тестикьарна ва гъалибвилин диплом гахкана зав. Вуч лугьуз кӀанзава заз проектдикай? Проектдин тӀвар тир за кхьенвай «3Т для развития интеллектуального потенциала учащихся общеобразовательных учреждений». Яни за зи проект пуд модульда ачухарнава. Сад лагьай модуль арт, кьвед лагьай модуль спорт, пуд лагьай модульни робот. И пуд модульни сад-садал эхцигна, за гьахьтин ажайиб тӀвар гана гьадаз, 3Т, пуд гьарфуналди аялрин сифтегьан кьатӀунар лагьайтӀани жеда чавай, гьабурун ахлакьар ачухар авун, гегьеншар авун. Гьа зи проектдин макьсад гьам я. Проект хьиз башламишайди я Цмурин школада за кӀвалахзамай вахтунда. Гьана авазвайди я гьа школада виче яратмишунрин кружокар авайди я хъсан. Гьана аялар театр в школе, программирование, гьар хилера алава яз гьабуруз гьа и проектдин куьмекдалди чпин кӀвалахда вилик фин паталди гзаф куьмекар гана. Гьа и проект неинки са Цмурин школадин аялриз ва гьакӀ и чи Сулейманан тӀварунихъ галай райондани куьмек кӀандай муаллимриз куьмек гайитӀа жеда. Гьуьрметлу районэгьлияр, образование чи уьмуьр куьчуьрмишун паталди лап вилик квай, кӀвенкӀвел алай эвелимжи структурайрикай лагьайтӀани жеда чавай хел я. Вучиз лагьайтӀа образованиедилай чи къвезмай несил, аялар, гьабурун ватанпересвал аслу я. И кӀвалахар вири фикирдив кьуна, къенин чи мярекат чна талукьарнава чи райондин образованиедиз. И гуьзел декьикьаяр ишлемишна, заз вири муаллимриз, вири балайриз, родительриз райондин мубарак ийиз кӀанзава и гуьзел рекъем, муаллимвилин ва насигьатчидин рекьиз талукьарнава. Къуй виридалай мягькем чандин сагъвал хьурай, кӀвалахда агалкьунар хьурай, къуй СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай район гьамиша баркаллу тӀвар алаз яратмиш хьурай.